Ugiye Igitega, mu gisagara ca Gitega, ngiyo Kaze Gitega Guest House. Iri muri quartier Nyabututsi, impande y'ishengero rya Anglikane. Ni ikibanza cagutse, gitekanye, gifise n'aho bakirira abantu hatesa. Kaze Gitega Guest House igufitiye ivyumba bisukuye, ibitanda bigezweho, ubwogero bwiza, eka ndetse n'ububiko bw'impuzu. Kaze Gitega Guest House ifise uburusho bwinshi ku ngenzi. Umukiriya waho mu gitondo bamutekera kayi, twabazaniye wifi ya gusa, umukiriya aguma naviga kuri connexion idacika. Ku bakiriya bakenera kwiyunguruza, twabazaniye imodoka ibafashe kwiyunguruza aho bashaka hose. Ku bakunzi b'inkino n'amareresi, twabazaniye écran kugira ngo bisamaze ataco binona. Eka ntitwibagiye na za ngenzi zikunda agacupa. Namwe muri mu mahanga, tugiye kubatunganiriza ingene muzohora mubikisha ivyumba muciye ku rubuga ngurukanabumenyi rwa Kaze Gitega Guest House. Ufise icyo ubaza, twandikire cyangwa utwakure kuri 79 96 56 76, canke kuri 69 25 53 92. Kaze Gitega Guest House, ryamusinzire.